Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello and welcome back student in this online tutorial. How are you today? I hope you are fine. And pada sesi ini kita akan mempelajari tentang bahasa Inggris secara formal dan informal. Kalian sebagai mahasiswa diharapkan mampu untuk membedakan antara percakapan bahasa Inggris secara formal dan informal. Tetap semangat untuk menjawab diskusi dan menanggapi diskusi yang telah diberikan. Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan dan kemudahan untuk mengerjakan online tutorial ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you in the next section.